Wori sampun kawiaktiané raris kauningin antuk ipun I Babah Sampik. Sahasa ipun I Nyonyah ngwalék tur maning ngedékang kawéntenan ipun I Babah Sampik. Déwa Ratu, marasa macepol ipun I Babah, rasa-rasa ngejer ring sajeroning batis ipun punika. Rasa bengong tur maning mapangsegan ipun, maminehin raris wicarané sané nénten kamanah antuk ipun sané sampun liwat punika. Déwa Ratu tan maha ipun ring padéwékan. Nyén ngadén ya I Babah Intaé, anak luh tur maning jegég pesan pakantenané punika. Sasampuné ngantenang anggan dané I Nyonyah matiosan. Sané mangkin jegég rupan anggan dané ngantos nylempoh kadi parhyangan dané Babah Sampik. Adi bah bedég anggan dané Babah, nyeselang anggan dané nampésang kawéntenan nyonyah. Magé beras ya. Manyag Sasampuning sapermangkin, anggan dané ngadeg nampekin. Raris maranin Boya ja wénten sios nampekang anggan dané nyonyah sané nistuayu. Duh Mas Mira, tulungin dong titiang mangkin. Rasa punika tan ja surud-surud kawiaktiané dané Babah Sampik Manulame. Né mangkin duh, duh adi, mas jiwatman beli anaké buka I Déwa. Né jani tulungin, tulungin beli adi. Urip jua titiang. Sangkaning rasa-rasayang, beli suba sing ja ada dini di guminé. Rasa tan maurip, né jani apang beli nyén sida, né gumanti mauripin adi, tulungin apang nyidang nyén beli buin maurip. Sampun Ratu manyakiti. Ratu Mas Mirah jiwatman beli. Sampunang, sampunang gumanti pacang nyakitin. Picayang, picayang punika tambané adi. Titiang nista nika larang. Sakémanten ampurayang buat kanistan beliané, kalangkung, kalangkung buat katambetan kabelogan.